Tere, mina olen PÖFFi üks programmi koostajatest Sten Saluver ning tänase pühapäeva filmisoovitused on järgnevad. Kell 20.45 näitame Artise kinos eelmisel aastal meie hulgast lahkunud Jaapani revolutsioonilise režiilegendi Kooji Wakamatsu võimas psühholoogilist draamat ühendatud Punane armee. See film tugineb tegelikult tõsielu sündmustele ning paljastab ühe väga huvitava perioodi Jaapani ajaloos, millest ehk eestimaalased ning laiem avalikus väga palju ei teagi. Nimelt 70. aastatel tavaliselt üdini rahumeelses Jaapanis otsustas grupp valitsuse poliitikas pettunud tudengeid haarata võimu enda kätte ja selleks nad asutasid samanimelise ühendatud Punase armee nimelise terroriorganisatsiooni. Nad röövisid panku, tulistasid politseiga ja lisaks võtsid pantvangi ühe mägihotelli perenaise ning see kõik lõppes 6 ööd ja päeva kestnud Jaapani esimese suure meediaskandaaliga, mille käigus siis said ka surma paljud tudengid ja mille tulemusena lõhenes ka Jaapani ühiskond ning see lõhe tegelikult kestab tänapäevaseni. Wakamatsu tundis osa nendes sündmuses osalenud isikutest ning nende intervjuudele ning seni avaldamata faktidele tuginebki see võimas psühholoogiline ja paljuski skandaalne film. Your brother would have found your killer, brought me his head on a platter. Tänase päeva teist filmisoovitust võib-olla võiks reklaamida ainult ühe lausega. Selles filmis on Ryan Gosling ja ta võitleb väga vingelt. Kell 22.00 näitame viimast korda selle aasta üht skandaalsemat filmi Cannes'is publiku pooleks jaganud Nicholas Winding Refni actionist nõretavad thrillerit Ainult Jumal andestab. Nicholas Winding Refn ütles, et ta tahtis teha filmi väga lihtsast asjast. On üks mees, kes arvab, et on Jumal ja on üks mees, kes tahab Jumalaga võidelda. Ja need järgnevad 90 minutit kõikvõimalikul viisil seda demonstreerivadki. Selles filmis on üdini lihastes Ryan Gosling, selles filmis on neoontuledes vilkuv Van Gogh, selles filmis on juba Drive'iga ilma teinud Chris Martinez heliriba ja selles filmis on mõnusat Aasia huumorit. Kui sulle meeldib Ryan Gosling, Aasia, äge muusika ning võitlemine, siis see film on sulle.